Joto jora ni Khorang TV channel nai tongnai takhu mkhu mma mpha ni saoh ba ano joto no khakchang phi ou. Tini yo nrao buskang wo ang video clip keha steh khe tuiphaimo, abo video clip no se nrao no phnuh ni nai ou. Hing khe Lalsora to Toichondo thanngmo lama, taoh wo watoi sa phaimo bai se tini kheto mai kai chana dei khe ye lama hamya ong ye tong ou. Hing khe bodei khe omo rao le chini party ni neta rao tini election buskang wo kau kaham sa ye thanngnai rao, brang bo no naikol ye tini MLA maipai ye tini bodeima rao no naikol ya baoh se bodei khe ong ha hing ye ma choungphi ou. Hing khe bo Lalsora to Toichondo thanngmo bo taoh wo je bo area wo lama hamya ong ye tongmo khe tini Somtoisa hing ou, Lobonsora hing ou, abo Lobonsora bisi yo no taoh wo bodei khe ye lama hamya ong ye tong ou. Hing khe bo lama hamya ongmo khe Longtrai Valley ni, Longtrai Valley sub division bsing yo se klái sing ou. Ar mi tini Tiprasa area wo bodei khe se gbangma zaga wo ong ye tong ou. Arphuh no chung social media ni deing yo pah zaga wo bodei khe ong ye tongmo rao chung nuh ya ni baoh se. Hing khe je nuhmo ni jora wo le chung chini social media ni deing yo chung phnuh ye tong ou je mtui zaga wo lama hamya, mtui zaga wo tini current kroi, mtui zaga wo toi kroi ong ye tong ou. Abo deima rao no chung sal porti no chung naitouh khuh ye khupo mai khe chung thanng ye souh ou. Hing khe abo deima lama hamya ongnaima, tini toi kroi tongnaima para rao no joto ni buskang wo chung tuibi ye phai ou. Hing khe chung vote ma rimo le chung chini khaukchuimo no, chini dukho kosto tini abo dei khe para wo problem onglai ye tongmo, abo deima rao no se kaham krung khe khe rima, naikol man bo ye se chung election wo vote ri ye plái khe ye tini MLA minister chári ye hoih ou. Himba tini Laldinga to Toichondo thanngmo lama khebu taoh wo bari khe ye hamya ong ye tong ou. Are mi nrao abo video clip sa ni deing yo pho no ang nrao no phnuh nai, are mi nai tong di, nrao joto abo video clip sa ni deing yo pho nrao nuhmai nai, brekhe jora ong ye tong abo lama rao.